Tuáñr RSM-or ofisor bútore gólai ere buá goráiyo de yíanor masala ki? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kessú no hoite ekkán kilip fúnai. Duk no zaiyó, moza faiba añára. Fúno. Añára beci respect gorí de er bútore Malaysiar añárar Jafar Boddare. E zagar mazé tuñí aziya ze uggwá Mog bagi dai uggwá tuñí eçé aniyóre, tuáñr RSM-or ofisor bútore gólai ere buá goráiyo de yíanor masala ki? Yíanor mamala ki? Yíanor itare aniyóre zaga ene Mog bagi dai ibá aniyóre eçé bútore tuáñr bútore ani foto mariyóre duniyar muúntu declare gorón, social media mazé, WhatsApp group mazé supply gorón, yián ki talla tiya tule de, naki tiya aiccé de, yián olla tare maincé tiya dibolla. Bái báiye cúndor gorí óre hotá hoilé, kintu bái báiye hoódde ki, Zafar Ahmod Abdul Goni hoi Meherumor zibá president asé. Híbare hoódde, Zafar Bodda tuáñre to añí izzot gorí, kintu tuñí Rezauddin hoódde zibá e ar óre hoddin age foto deikkó, ya foto dehór, híbare ere RSM-or ofisot tuñí kiyólla ainno? Tuñí RSM-or president no né? Mut hotá gótona iyót. Ebar onoráre añí ekkán jinis clear gorí di, yá ekkán foto dehór né? Ei foto yián maijjé de ziyán ofis asé, ofis yiánor nam óilde RSM. Ziyánor mazé Rezauddin hoiyóre zibá manúic, Daktor Wakaruddinor bái asé, Wakaruddin sábor bái asé, híbaye aiccé de, visit goijjé de, foto yián ofis yiánot maijjé de, ziyánor nam RSM. Ibáye ze manúiccúare hoór, yáto ba beci manúic asé zine galali gorór. Meherumor Zafar RSM-or president en hoiyóre ebala añí onoráre buzai. Yián óilde RSM-or no, foila dahái diyan. Yá ziyán foto dehór, yián óilde Meherumor no. Meherum hoódde híbar boro hotna, Zafar Ahmod Abdul Goni hoódde híba. Tóile zodi Rezauddin ailto, Zafar ainné en hoito, Meherumot aiccé en hoito, Meherumor mazé foto maitto de. Tóile Meherumot no, RSM-ot mazé aiccé de, RSM-or nam logo óilde yián, ziín añára foto fai iínor mazé. Ebar Rezauddin honnúa, Rezauddin hoódde, zibá 57 musolman dece Ruáingar uore zulum ódde, iínor beggúnor hísab kitab raibólla, iínolla ham goríbolla, fura koumolla ham goríbolla banai diyé de uggwá organization, zibáre ARU buli hoó, zibár mazé Daktor Wakaruddin sáb DG accíl. Okay? Daktor Wakaruddin sáb duniyaittú zonor fore, Daktor Wakaruddinor bái zibá asé, ehón zibáre Razauddin, Rezauddin buli hoór, híba, zibáre loi foto dehór, tanani gorór, ARU-r mazé kúñça maijjé de super glue di ar uçí no farer, híba óilde ARU-r manúic. Ebala kiyólla aiccé, kengóri aiccé, hone ainné, kiyólla ainné, I don't know. Añáttu zana nai. Híba ere ki hoiyé, ki no hoó, I don't know. Añáttu zana nai. Kintu añí onorá beggúnore yián fottik gorí di de ki, íba aiyóre foto maijjé de RSM-or ofisot. Íba aiyóre visit goijjé de, goillé de, dol óiye de, hotá tará hoiyé de iín RSM-or ofisot. Íbare ainné né aiccé añí hoi no fari. Kintu tuáñra beggúne mili zuli kessú maincé galali goródde Meherumor maincóre. Yáto ba Meherumor torfottún Zafar Ahmod Abdul Gonire. Zafar Ahmod hoódde híba loi, RSM hoódde híba loi, honó baza nai, ibá uggwá alok jinis, ibá uggwá alok jinis. Zendilla niki, mesalot tolo. Zafar Ahmod bin Abdul Goni loiyóre dol óibolla Rezauddin nize baze aiccé de. Ó RSM zenno, zenan añárar Malaysiar mazé Ruáingar ofis asé, RSM-or mazé tákibo. Ó bái, tuáñttún búl óiye fán no lager, búl balazuri goijjó fán lager. Tóile ó bái, Zafar Ahmod Abdul Goni hoódde manúic íba loi, RSM hoódde íba loi, asman zobine forok, ibá uggwá alok jinis, ibá uggwá alok jinis. Ar